Praise the Lord. Rutum ka menam botaru perenggadung. Aroru pa beka amena botaru perenggaru panam ko. Ngolu gerik karik sulai mang. Idoko me rutum be ngolu me beka agoma beka ngito me taddo pe mlang ngolu badanga me rungga bidung. Ngo sirok roso botaru pe ngol ke pastorem kom ngo idgadung ngo me sikape sirok rokom lok ke ngito me rutum ke dot ke me orge bodo pe mla modem binam lagape. Sirok roso ngolu ngol ke ingkwe mengito me rutum ke ngito me ngolu Second Chronicle chapter 20 verses 1 to 30 loge. Second Chronicle chapter 20 verses 1 to 30 loge ngolu babo sulajon. Ngo sirok ke ngito me ngo title me sikape ingkotung rutum ke muda sunam trusting in God amla ngo title me matu. Iname ngo ngitom lo me polen manga dape anyong kum supoe denarung rutuma yaya nokka menemboteru peit kedungku ngolum takam si modem si binam lagape yaya ngo nokke berange nokke agoma me anyong ko ngolo pobulu bosue soko me nokke menginam pati takam me pomodok langka deloke yaya nokke teong amolo rutuma kinama me gianam ngolum takam ordola ingko ko den ngolo me popo miru den dam ngolo me tatkin sumoto ikam la nokkelo takam sim tori dola rutum jisu nokam nokum sudung amen. So ngolo ingkoe me chapter 20 sim ngolo kae me ingkolo apa rupe ngolo kae me ngolo ho amiko ngolo kapa dong roja Jehoshaphat nam ko si roja Jehoshaphat be rutum me pasona roja kwai delo be roja Jehoshaphat be Juda among lokke apina na roja pe ine de lokke be roja Jehoshaphat be ingko me ya Juda among me taking anyi kolang de takpil ngoko pe be yega boto ingkolo ngolo ho chapter 20 hima ngolo ilen no ngolo kae me ngolo sikape kapa dong ingko lang Moab lang kelang Ammon lokke mirue maglenge mimak ikapem la Jehoshaphat me mimak ikapem la lekope gedum sula ibu bulu idum sula mimak ikapem la adum suna ngolo ingkodung ila so ngolo verse 2 lo ngolo kaem teng kotokie Jehoshaphat me ala sim lagang sim popadong edom dan noge i nokke mirukuru nome mimak ikapem la adung nama me pokandong dam taye delo Jehoshaphat si rutum pasona roja Jehoshaphat be beke mengkeng me gagap dola ingkona lekorko be ingkona stebe ke latona dam ngolo hiro roso anyong ko ngolo tatbo sulajun be Jehoshaphat be ngolo karayalum pe kaeme he prayed first and prayed together. Karayalom pe be age kumsuto dalok ke be bekalo yana judalok amikiraram kome kumbo sudo patom dom suto. Si ngolo verse 3 lo ngolo kaem ngolo kapadong dalo Jehoshaphat be pasola mopot supeko badang lega pe rutum kumto dalo be juda among takam delo domatima pe nyobo sula kumnam ko kumdo pe ukum ko bigo suto songolo kaeme ngolo ingkodung sikape beka agke roja pe be age roja idokoma beka mungkin sui mana be beka ian sulamae emna mengina be kensudola be ke mengkelo ke be kapidune rutum kelo be angga hudung karayalum pe be kapidune age sua be roja pe dola be kumsudung rutum kelo bekelo ngolu kae me ekta nature ko kapadong be age me ngoroja na mengke sunam kamang idokom me seko be roja pe imoton dele heko be me roja pe iwom dola be heko kabom don be kendung deme inam laga be karayalum pe Jehoshaphat be roja Jehoshaphat be kapitone rutum king
be moput supaya ko badang me be madola be ke lo kumsuto de lo ke be ke juda lo ke ami ke dem ko me be kapito ne ngko dope tomatima pa nyobo sudo pe mlape hukuman bilik to de ngolu karaya lo mem de lo de ke ngolu kapa dong ngko ke lekor korna me de lo ngolu second ngolu anyina na ho kae me ngolu kae me he trusted in God's power roja jeo sapat be rutum ke ralnam lo be muida suto dalok ke be rutum ke lo badang mata to sikape ido araso edilo den be me mirue abom dak am do lo be kensu do lo agisue be solution ingkolo ke ngobadang me bayen em do lo be kapito ne rutum ke power me be muida suto ngolu verse 9 me ngolu kai me ngolu sikape melam lo ngolu kapa dong verse 9 lo ke melam lo ngolu kai me dalo ngolu ke duk ader dalo nokeng ngolu kabisue dalo no tadbila ngolu mupiye roja jehosapat dalo ke juda lo ke amikire rutum ke karapa kai mopun namam kentung dalo ke kenla bulu rutum ke keralo age sikapa mirua abom de modisulo rutum ke power lo rutum ke ralnam lo muda sudola beke mopude ngol kelo am na kabisula be adung de bul ke kabisuna mem ngolo verse 6 7 ngolo ho keralo ngokae ngolo kapadung inama nolu ho inkoeme nolu bible am age kairu pe pori hoto ka deloke ngolo third nana ho ngolo kaeme beke inkona mo kadung bekapito na meme he stepped forward in faith be rutum ke poleng nama loge hikina situation aralo rutum ke poleng nama me rutum ke lo mengke sudola ati kote be me madola kape rutum be polik to din dame be le korem korlen goto inkona ati ko rutum be polik ton emla ngolu kae me ngolu verse 15 no chapter 20 verse 15 no ngolu kapa dong delok be poto Jehoshaphat roja delok ke Juda lolang Jerusalem lo duna tabunge tadgap tola rutum besi kepe nolong podung siddena maglengem kala pasomapaka delok ke menggep sumapaka kapeila mimak mangmen supanam de nolu kemang idola sedi kemino bulum turuk supe nyampo getok langka kalangka bulu jis dite gabung dan log resaye bulum nolu jeruel mongku morak ke sanggodan yibe duripak delo karek suye so mimak so nolu ate imen supanam kamang nolu ke dakpe kolo dak langka delok ke aso pe dak langka nolu ke adumpe rutum ke ikum namem kalangka juda delok ke Jerusalem ke dia pesoma peka delok ke menggip suma peka yampo bulum tubruk supe gilen langka delok ke rutum be nolu ke yemen ke si rutum ke Jehoshaphat me delok ke Juda ami ke dia me bulume poleng name kape ipa lagi yen rutum be mimage me be iga boye ngol ke keralo ati ipenam kamang emla ngol ke patom agir de ngol ke ipenam de ingko me rutum me mengka sudola ngolu gila ingkolo den polik dune delo ngol ke gipenam de delo ngolu ke menggip supa lagi mangolo kapila be ngolu ke yemen gedung delo be kape ingko ke Jehoshaphat memlang Juda kirem kome dem agom deme pogablik tung ngonoluk ke gemen gaye emla
ina me ngolu lekor kornam ho stebe me rutum ke mengke so dola stebe me ngolu kornam me ngolu belenge me ngolu verse 20 lo ngolu kapa dong ro kondem rokomo pe bulu gerep la tekoa mongku moruk dan pe bulu gelento bulu ke gelendak delo Jehoshaphat be dagla poto Juda delo ke Jerusalem amikidara ngok ponamem tadgap langka rutum nolu ke sedi kalo mengke sulangka delo nolu adilige buke polu puarnam miri kedarem teng arope melangka delo nolu ikumyare si Jehoshaphat be lekoda aruteng rutum ke kape ipa lagien dan polek rongeme Jehoshaphat teng beke Juda loka ami kedareme be lekoda polek dungku rutum keng muda sulangka namame rutum keng muda sunamame dilo den ngulu muda suine dalo ikum ayare namame be lekoda podeng dungku apina na point lo ngulu kae me sikap kapa dong. He praised God in all circumstances. They praised God in all circumstances. Bulu rutum me beker rutum ka amun nama ringgayar to. Inkona bulu mode inkona dekapa pasonam atiloke kadoko me bulu rutum me ringgayar to. Iname a heartfelt fresh remain focus on God. No adilo den no rutum ma arupa no ke apiloga bumerengay din no ke atitakama focus rutum kalau no dungga bayare iname ngulu verse 21 hime ngulu kai me dalo 22 hime kai din dalo ngulu rutum me ringgana me ngulu kapa dong so ngulu kai me sikap kapa dong dalo adilo be ami kediam Poilam in toden delobe rutum kalau Miriam lula delok ke dena lemuam gela bemrenggala magleng kera delok gila sikape luga penamem lu ullanto rutum ma idge langka kapeila bekke menggap na ayang de duyarne edelo bulu miri lulanto den delo rutum be mimak magana magleng kediam Pasorian lomgo sumoto. Songolukai me Juda dalok ke hi Jehoshaphat roja Juda lok ke amikira dalok ke Jehoshaphat roja be the power of praise em kombulu kentu. Iname bulu adilo den bulu dalo mimak iko dalo inko dalo border lo adilo den bul punin to den dalo bulu kapi idune rutum ma rengga ma bul ilandong rutum ma rengga nama ma adilo den ilantone dalo rutum be agisue be miru kede ma hekobul den Jehoshaphat lang dalok ke Juda lok ke amikira ma mimak kapam la abong to den dama pasorian dopem la lomgo sumoto nama ngolu ingkodong ngolu soke ingkoga api point hoke ngolu kae me Jehoshaphat ke yenam lo rutum me pasona hok roja lo yenam lo ngolu kae me si roja si Juda ami kedia me kumnam loge yege boto adilo den bul kalau pasonam atia bul ke pensam lo alik to den si roja Jehoshaphat be bekalo ye mengira Juda ami kirim kom ingkologa kumnam loga dalok rutum kalau mengke sunama me be ibodola be yege boto idam iname mondoli kedera noluke ngoluke dalok ngolke kumarang takam lokome sikepa mudir nam ngolke mungkin suima nam ati kom abom sunama kadung idokome dekape abom sudo adaso ngolu ingkolo ngolke mengke ngamadon ngolu kapai dekape ngol kalau duga dere mungkin si mana ai ma ngolu kapai murir laya dudone ma ngolu rutum king kumbom hulaya dudun ngolu rutum king nya mata dun inama
ngo sirok rosso rutum kalau muda sunam ayabo sunam mondo do nolom takam ngoing kodong sirok hoga ngitom soga ngoke nolo popo minam de kapag kisapa din jeho sapat be bekelo da kapa mirue mimak ikapa mlabem abom todin dalo be kumnam loga iga botodin kaju ngolu takam kome ngol ke kumaralo ngolu karaya lompa aga room lo ingkolo den kenyu lo aga so pedu dola rutum karaya lompa aga su ngolo pokan su dola delok ke ngolo kumarapa takam kom leki lekope ngol ke mungkin sui manam atm rutum keng ngolo kom domati apa ngolo adilo den ngolo sikapa jeho sapat kalang juda mikir lo ke inam ke sa iye den rutum ke mope de ngol ke pensam na ro rupa pelige inam ngolo takam kom sim atisim ibo sulajun rutum keng muda sulajun kaja rutum keng mungke sulajun delok ke ngol ke mungkin sui manam atm kom ngolo bekelo ngolo galek lajun kapila be ngolo ma ayana bu delok ke bengol ke mungkin win manam atm kom ngolo adilo dan bekelo aye den be ngolo badang berubidung ko inama rutum kelo beke agom tanda takam lo delok ke ngolo adit ko den sikap tak usutuna so takam so koma beke ayang ikule ate takam nolu ke takam lo kom duding lamangka delok ke beke aga ke mode sulo sikape duga de nakokom dudung belokom ngolo kajo rutum ke dungnin alajun bekelo ngolo agiswa karaya lompe ngolo kumsulajun delok ke ingko ngolo aku marapatan leke lekope rutum ke ngolo adola ngolo kumsu sulajun da edilo den ngolo sikape ngolo lekope aku marangate ibu eden delo modi dalo rutum ke mopu de kapu kisapa den juda mong lo jeho sapat ke yenam lo alik to den dak kisapa nolu kalo ngol ke kumaralo rutum ka ayang apilege inama God bless you all rutum ka ayang takam lo dudang langka inama ngoso rutum ka dot kem maritu amen praise the Lord.